Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева, үтүө кейінен. Бүгін алара бәсте қатасқа исқадан күхінгі суылынан транспорт сүретін тоқтоттылар, онтан келер неделяға мәне қаңаласы лұғыттан жақуыстайға дере күхінгі суылы бүтін нүй сабылылара көтілілер. Горнайлығын өрт сәленетігер уыны қайыр бұғыт әргерен бұйыл өрек қатыптан тағыстағына Джон Олығыр құттал өскөнсеп, күхалға қайдақ бұғарылығай. Сюстоғуантан тақсы саяпқа 6-15 документ. Земске үшітол федеральны тосқолғы күттар бағылағы ғуячылардан бүгінгінен саяпқаны лы түміктенне. Күзді білия лонқа спектагілі саңатынынан көрі өчі жүлігер тағыста сүрін оролы лонқа театрын артыға Нюргияна Маркова толырыр. Анна Мұлығын әржіна чемпион Сарданы Трофимованы юр акцияны тәрейділер. Бүгін алара бәсте қатас қайысқанан күхінгі суылынан транспорт сүретін тоқтоттылар. Бұ туғынан береке әр республика суыл ескі қайыстыбатын управленеті күн жыл тұрғын мұз қалыңын ұчуаттан тарды. Онтон бұғы қолон бұғы 19 сүрбәсі жылыларғар алара бәсте жүкузкай қайысқанан аян тоқтуға, онын келеріне деліға мәне қаңыласылу ұттана жүкузкайға дере күхінгі суыл бүтінлі сабылылара көтілілер. Сейчас проводятся превентивные мероприятия, значит, переправа закрыта, акты подписаны. Сейчас засыпаются подъездные пути перед въездом на ледовую переправу. Вот проводит спецтехника, проводит засыпку подъездных путей. Күні жылы кетен көрөөчілері етенерелерінен сарсыны Ленскей, Мирней, Сунтар, Нюрба, Бүлі, Уехе, Бүлі, Өліқме, Өлен, Жиген, Кебей, Луғығар, Онна, Жықузқай, Коракка, Қардақ, Күстәқтіл, Түхәрі көтілілер. Сасқы қаланы тәңге хардар тұғыттан ұқсылағы бұғымайғы министерствотын үліхеттірі үз күннәқ үйерағы ұттылар. Манны көрәқ қаланғыры болбаққа үйірбаһарын сезондығыр әме бәлемнені бұғытнаны ұсылақсын болар. Жүкузка яттығары үз қатыңы сергер отығар болбы тәрәңге аэромобилінай бөлі ұқпуынын тардан бұға ачылар үйірбаһарын ұмолларар немаға әрчеленділер сатабылларын чөшойдулар. Горнайлығын өрт сәленетігер ұны қайыр бұғыттары өсі аспыт ұяғы ұнысылырғыр тұппұттыра. Біреген әргерен әлірі әсіл ұлақаны қалан кәнді шлюз регуляторыдыра алжамбыттыра. Сас өрт үреға қатыттан тақсары түгенігері Джон Сергеологор құтталу ескөнсіп, күхалғаны қайдақ туратары ұлыстағы корреспондент барысты. Бұл бұғыт бір сүрін анала оңғу көл қатын сылдаты ұнан толырон, сәлені жона сергеті иәр оны технической ұнан қачылығыда. Нәйлегі сасқы қалантан қарыстыр, оны тұй қайысты батын салатығар әме ұлқан солталақ. Аспыт сас олық доқтор көмелерінен үрек сүнген бөқттен сыстын растағын үләті ғытылды бұда. Онтан білейін бартой тан қатеттан тұтылықтағы Онна бұл бұйылғы ғылға өз квартал түмігінен планировка сіметінай үлілер бүдеуқты әқтір бұғылғы. Ота бұл бұл бұтығар қама үрақ күтігі тұра болан бастаған ғылайы. Кәдір бұл тұтылу атантан үшті күл, ұры үшті күл. Дебірігі кейлер маның әтті оңчақ-оң сантиметр кейлер. Оның бұда маны үшудің оның барын Онатан ұтынен үрігілдір оққан ұйтарға әмешуай тұқынады бұғылақ. Сасқы қалан қылыер түгенігерін әйлі кеккөт түнсетемін ерікі түнші тоғыс ұллаққы тұтылы бұд, мұғысты сіңнен алжанар тұрқтақ. Маны қолық доқтор көғілі әнерінен үрімен үлеті ұтылды. Бұл пөңе программанын қайамыд республика субсидия көрді балтырам әлігені. Оны тағыны нәлейіне бәді ұтыры баран. Түрдің бес түгінчені ұқатшында нәме көмен ұруқтақ. Оны тағынан 200 түгінчілағы үліне бұл индивидуалны предпринимателілер бұл спонсорство бұйтынан техника үлітінен, субботынығынан көмен ұруқтақтыр. Күн жыл біліңеті өсі да тоңырын тұрар. Оның әмескер ері болар түгенігер ұқсаллағы бұлығыне өскүр тұрқтақ. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай өрт. Аспыт суққаға сақасыргер опсая отутағыз кеге коронавирустада. Сүрбалта кеге кейін қоракқа столынна. Онтын алдыңы үз, ұс алдыңы ке, кебәйге менге қаңылысқа нүрбаға, таттағы оны томпоға бірді кеге ұлжыбыт түгені бәлетінне. Әме суққа егер балтырат үнші кереңе аналихы коронавирусқа ченчейділер.
Бүгін Элдархан Айсы Николай Миріней ғоройын ғорулеті Республика бағылығал Роса кампания алмастақ қораттар инникелер әден аттақ форумға күтінна. Маны тағынан Айсы Николаев эпидемиологической балағыне туғынан суғал штаб мұнянытта білеген ұлысқа түрдің ағыз кей коронавирустан әмтенер. Пандемия сағланығыттан Мирінеге опсайы 5 тұйыншатын тақсалықтоқ бұрыға сұтулы бұда білдер. Оройонга масыбай вакцинация салғанар бұғы бастықы кампанияның ағыз тұйынша кейілла. Джону МТ-хинген Роса кампания төгі күз болы ден олықтоқ жалта беретір. Кампания М-том балығаларға саңа оборудование, чинчи ұңырыр система, тұңа искусственный аппаратын салғаныр астыр тәрелі атыласпыт. Оны тенге томограф, онна кислород станциятын тұрор бұт. Антон Элюхмал Хугар Эмейн Хеленек өхтөөхтөк бұғы тұру артарар, барыта білеген 2 тұхынчатын тақса доза вакцинаны ағалылар. Гам, ковид, вак бұғыны балтыра тұхынчатын тақса Элюхма ұлықтығы ұлла бұ бұлан 15 бұғыны болар. Антон ағыз сүйіскегі курсы толыра аста. Нехеленне сүрінден ГОС услуги порталын өңе вакцинаға сұруйтарара білдер. Бияха бастығы очарат білеген ұлыған сорок бұтынан болар ұрыйымытығар ұрағытар нехелектер бірін бұл прививканың қатшияған. Оттон ұрыйымыт үгіс нехелектерін қабағат аты бұд, бастығы тоқтарын транштарын ұтты бұд. Атын солынарға Саха Республикатын кейін бұйбардыр қамығиетін бірісідәтілі Евгений Федоров ұс алдын ұлығын бұйбардыр қамығиетін үлетін білсе, ұшастықтағы бұйбардыр қамығия бірісідәтілілерін, секретардерін, чилеттерін түмен туқ қайдық үлілен олар-олларын санағыларын әтейлерін істер білер сұяллақ ұлжыттады. Баланы егарытылықта ғуздума састабын, әйіл ұс алдыңа 15 нехелек бағылығын, 2 тұхынчы сүрбе үсілгі үл түмен онна Элдархан, 2 тұхынчы сүрбе 4 сылғы дойдубыт президентін талыға бәлемнінені білісті. Евгений Федоров Александра Хаянитова бірсдәтілі ғуз алдан олуғын бұбардыр қамығиетін үлетін қайға ата, онна әнеке болуқта бұбары әтәңе ұтарға бір сомығы боларға ұңырда. Команда курдуледит жоннар бұд, бігі бұбар жона, алтан арты хэтші керіңе учасковай хамығыя членнері бігі республикаға ауыз сүшчі учасковай хамығыя өлелігі жалдар. Там, в принципе, бары общественниктар, бары дополнительно общественных брусков курдыгыти улахан государственных функциональных толарых держаннар гонтан бігіге. Конечно, бігіт улахан мақтал бұтын тірердевит, это нереневит. Антон Усалдан участковый да хамыгиялар болуынар, бұх территориальный избирательна хамыгия да болу, антон бігіге бігерелі ақпы бар тетенге ағыден. Сүйістіғуантан тақсыз ғайапқы 6-15 докумуаны земске үшутал федеральный тосқолғы күттір бағалағы ғуячылардан бүгінгінен сайапқаны ұлы түміктенне. Бұлырынғы сылғатен нәтіққа бұйыл арасыр үшуталары бір егізер кәтілер. Сайапқалары Камчаткаттан, Крымтан, Липецкай обалыстан, Перімтан, Краснодарской крайтан, оны датын регионлардан ұттылар. Екатерина Хамосова салғыр. Тыва республикатын ұғыятшылыра Саха Серен Сергей Абиттерін 12 саяпқаны ұпыттара туғылыр. Атында регионлар ұшуталыра ұра қотылыстарға барарға бағалақтар әбет. Земскай ұшуталтас қолға барыта 100-10-тан тақса сұрғынан әті кейдем. Әдентен 6-10 бейе толыру документнақ. Бастығы күнге тұн бігі педагогическай сташтарын көребіт, өріқтерін көребіт, онына дополнительнөсі өріқтен не аспыт болықтырна нұқтырға мепет паштені беребіт, онына тұн бігі категориялағы, үді категориялағы онына бұсты баққа үлелебіт сташтағы жөндір надалыр. Үйері қайгетігер Аймилақтық үлелі қамсы сылдер ұйачылардан бейдестірі Сарғылана Сорышыва, идетінен физик, педагогика, наукатын кандидата, У-транспорын институтын кафедратын тацына, жоғыз осколаға үлелер интерегіней, туғынан ұратылақ боллаға дейір. Оғаймағы техническай қайысқаға сірдейір, чопчу сұрықтақ, үтуе бағалақ. Ханга хиддери корюхун багарабун, билем корюхун багарабун, бемтун. Тоа кихтахпуну ми билихун багарабун, тоа. Усмаја го зајавка бијат битум, тоа. Хиддахпуна костун ги волеј.
Узмаяны аған тұран бұл земскай 3-6 сқолғы 16 месте бар. Момы луғын соболоғыр физика уана информатика уячыта суық болан кығалғаламыттыра бұданнатам. Соболоғ улуз кенеттен сүйлбекке бересте тейтчі бар, осколы уянға білеген 6-12 оғы сылджар. Саңа кәлер үшталларға сөптіғар дженнен отынан қатшы ебуд. Қамна сөттін әбі өтшотты ұд, әбі жас көрелділер. Оскола бұд күрәлері Россияға, Республикаға барартығымнақ арас конкурстарға, ынпықаларға кайылағынан болар. Зиянский учетол тоскол аспетсылтан олоха кирен республика кыргы серегер үлелитий биттер икли мелюйіні ылалар. Дуагабар урсывыт осколларыттан 5 сыл қарыста қалбарие суақтақтар. Сақа серегер 3 сылға 5 месте тұрылан өссе әбілден сөп. 2-3 хүрбе сылға дополнительный хүрбекке квоты бердіктеріне ите программами халғаныктақ, онын өре качыстыва түрдіргер төйі болуқтақ. Бысыллағы сүймірдәхіне документары бүгінгінен ұлан түмктәділер. Анал қамығы оны иккені деле сынайын ұрытыған. Жа онтын кім земскай үшутал бол бұтын, ғымайын 15 күнігер ейтінер еған. Екатерина Лосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Интернет сетемегер оғы онына түріппіт информация түнен құттала соғы болуда. Енік атта құтығыр қостуылу республика өпсастыбандай баладығы жүрелері тәрген өттілар. Тірәңе дистанционы неманан сүйірбетші региондан күттістілар. Бұл қығалға чақчы бүгінгі күнге тоғыстауғын тоғылыр. Күттачылар білеген интернет сетемегер тоғды контролы соғы ғылу бұт үчігей қуаған кіржіктағы бәтір сыны информация. Өпсастыбаға оғымай ғытығар ұйылғатығар жайыдын ұрыттылар. Маңды күтті қайда құлелі жүрлестілер. Мұнияқ түмігінен бұ қайысқаны тұпсарар, құхаған жайыны туратар тұғынан резолюциялынан, төріппіттер күттіғынларан үләне үлі барықтағын мұстымы жән білетеді. Саха сірін бір сәбетелері атын регионлары өреяқтарын істен туғаны ұқтарай дейінне бәйе опытын әме үләмелер. Органдар істерегер защита информации дейіне тоқтығы координируйды, онына контролы өт кенлер қайдақ информацияны защищайдықтырын, онына қайдақ кенлер оны тоқтақтырын көрөбет барды. Бейбі 2-ден 16-лақтан цикл профилактика киберпреступлений дейін цикл аспыппыт, онына төгірік остолар болылар, қасылай түйті төгірік остол, онына основной направление ұпылағына защита детей дейін. Олары бе қарысқа бол, қайдақ кенлері туғынан қарыстыр бұдын, мұныкі обсуждайды бұд. Онына бігеге кенлерге дейін мұныкі специальный сайт оңырып бұд, infobes.saha.gov.ru, ол онына олағына бігеге материал бұдын бардың онына размешайды бұд. Тоқ бар мұныкі видеороликтар оңырып бұд, сөйтбі видеороликтапы білген, ол сөйтбі видеороликтан төрдіді бігеді именно оғыларғы дейін ананақ, кенлер қайдық интернетті, кәк еріндер, кімнен кәпсетектерін сәбен, тұғы көріктерін сәбен дейіне ол оны бігеге бардың бағарамыд, үші байтық видеоролик оңырамыд размешайды алып бұд. Жекускайга миниде майти ден эдер хаячылар республика тағы күрәктерін кейін қораттағы сүймердер түймеға сағаланна. Садаттаққа бұл түймеға қолын тұтарға сағаланмыда. Бұл ініне тәрияячылары тіндік сүймердәхіне ұлыстарынан ұппыттарғар финалғал тоғынтан тақсы қаманды аспыда. Дағытын әттіққа миниде майти бұл номну алтыз төгілін ұтылар, онына сақасыргер тұстағы айге сайдарын тағынан ұтчаты үйрәктәхіне ғойу тағыма әме үрдір. Бүгін әтәрияйчілер күхісіл жарты үймеға экспертерігер интервью сессияны ұттылар, манна сына атастастылар, етенне финал бұланын торымнадылар. Үмейін бастығы күндергер бұл республиканский конкурс мая профессия әттеден ұттыланағыға, онынау финалғы бұлдан бігеге осколоғыларын істергер 6-10 команды кетәбет, категория Б ден студенттарға 30 команды. Бұл тұқы бұлан бүйтімік бүт, опсаны бұл конкурсқа балтыратығынша оға әдірі жатқан конкурсқа кіттің асты. Оны ол түмігінен бұланы үшей результаттақ оғылар бұланы кендер өрдік өраққа, бұл Москва, Корот, Санкт-Петербург, Корот өрдік өраққа керектерін сөпті атыр. Соның салғыбын ғаммал ұғын сатағайын әйліген ұлықтауға Гавриил Орлов әйлік жұның рас ұлынан қачығы үлетін сағылады. Гавриил Иванович сирандыттан тақсарамтанда ғуны растан сата ұғден аттан атығы тағарар. Илья Яковлева сюжеті.
Аммалыхугар бейлгысыл джекерген экономикатын сылынан билдерлен бухайысқаға арас хабаннақ үләхам наз барар. Сытағай нейлеген орловтыр джекерген манна кыттыған сираныттан келер ұрас уыну кейі ерегер септе ағына ұрастан олықта оқтырын қачиыға ұлыста. Егер ұл проблемата бұл қалламыт сербі дөйді өт ұғдар ұғық болан негенентен суалы рақтан ұлыр әті біт ойбонынан дағаны онына біле тұғынан әті мұс ұғдың онтан егер ұғдың онын қатсынар болар әті біт. Оны бұл онтында бұл бұйығы жылға аспасылыға әкі ғылғата ұғыт суақ болуыда негенен мұланна мұс бұдан ең лабыдығы Бейджилдың тәрінерігер Гаврил Иванович әлбәқті сүйрен көтін кредит ұлан оны растыр тәрінлері тұлас бұд. Аны фильтрдерін тұрор арғар септәқ местіні бұлан сәстарттан көмір ұлан үләтін сағала бұд. Маңны қазар құтылылар табы 2 точка ұғы құтылылар. Мұзы бәлін ұғылар маңтан бұланна. Бөлім сәйкен мұзы көлінлер ұлалла бұл. Дегенді. Ноль бестая он работ, он на балтрала он работ, он на он толстар. Субукурдук нелег бир улхан кахалгата бухарлар кахтанна. Антон Гавриил Иванович сата утун салгы договорнан, атын нелегтерге улустарга таркатар санала. Сананным дагана кайдактаны тоен тиятирия тахмата улладия. Сол истелина тоен. Бо бүгүнкү күнгө ен утун эттибиз садай бетке уну Ағалывыт, білінеттен уанча уыл ашылақпын. Оннаде алтаннар кәлі әдеуттіра, индивидуалны предпринимателі. Білігін сатағайдар бейлерін сераныттан тақсар амтаннақ, растаммыт уыларын ер кықтан мұттарыттан өрілері үгіз. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахатель Бейнеті, Амма. Мені қаңылысылығығар Туриялақтен Сергей Иван Пономарев түгінші ағы сүз оту тұсылыққа бағылай маңшарыттан күттінан башыне тұттар бұда. Бұ башынені түгінші тағы сүз сәттуан екет сылыққа маяға ұлыстағы күрайы өретер музей тұғығар көр біттірі. Паматы негі рұққы көстетігер түйеріғанан үп қомуер телемарафону мұсыстар уанағыз күнігер сақа телевидениетін эфирігер ғыдықтыра. Иван Николаевич Пономарев отчетовы кеміне бай сіз кейеті. Ол сағана бұрду Құртуасқа ғытынан аммаңнай кені жарықтанан сағалабыда. Степной думаны салайбыт кейі бұғытынан білдер. Тығыншағы сүз оту цыллаққа история керегілерінен 5 күнігер сүрбе 5 мас ұғын мұнен. Үсет әстәғ башынына тұттар бұда. Бастықы онына 2 сәтәғі 4 мұндықтақ, 10-тон үхі сәтәғі шатровай бұғылақ. Учуанайдар сабағалағынларынан отчетовы кеміне бар жокускай островы көгармай ғыннатан оңғылы бұд болуын сөпкен бігергетелілер. Крепес күрдік болар, білі башына, оборонительні сауыружыйне, тоға жетақ бөтінен ғамын жектетті бүкінеға чолғандыр болар. Тұн үшет тақы бойынса жинатырар. Бұл бойыныз 6-10 ағыз бойынсалақ, аны 9-ті ден білі төгілікші бар. Бұл башына білі ағыз хелге тұр бұта, ол еген қарғылық жандар, төгілікші жандар қақылындық тақтыр, чолған бұғынан ұтыландыр. Бұл бастық әті 6-6-та, 36 квадратный метр болар. Қомайу ғын табы көкірігі күрдік тұруға барты тәсті тұрар, мұстады ген Тығынша 9-12 сыллаққа Туриялақ сириттен ұлыс кейінігер маяға көхіренкелерін тығынша 9-13 сыллаққа таңан тұроралар. Бұй елерің ортан келбіт памытник күн бүгін тұрға мөлттен, мастара мәғірін қарбақ тұрғықтақ болан тұрар. Памытнигі ұрқы чөлің көстетігер түхерейге, мұз ұстар 10 ағыз күнігер Саха Националіне көрдірір ихтінер кампания ханалығар үп құмыюға телемарафоны тұлығыға. Основной жаққады сүрін чертеж атыр бұд бір келеті біт Александр Аполовников тен, ол Александр Аполовников тұғынан чертежінен таңылан оңғылықтақ саңады. Менің ғасып ұлғын ұлықты ақтыра, республика ұлғын ұлықты ақтыра, мәнінің бәйіғат қылатқытын келдерін ден үңіра бұд. История оны культурам памандиктарын чөлігер түхірей ағсиятын Илдархан Асей Николаев 2019 сыллаққы көгілі әбіті. Ол кемтен ұла отуттан тақса арас үйе бейектері чөлігер түхірілі біттірі. Гүлнара Мосова, Сахатлы Веденеті, мені қаңылас. Бұйылғы Петровскай ағылары сақаларттан соғытоқ албанат уаржан толыру кавалера Дмитрий Петров түрі бүті сүйіз сылғарананна. Кетақтан дірілімі тәр республика тағының ұчыны практическай конференцияға 200 сәтті оны оғытынна. Сұлыстағы эстафета тұғынан тат-таттан кепсілдер.
Кыи болостатыгар Дмитрий Ананевич Петров көмүс уңуга көтөгөлүбүт ытык серге кинятыгар сүгүрүү себекке жөрбөтү нуру булгучулах терехин. Кен тутту ийитин күүрдер бут үхүмек оғылырго дойдуга таптал онна кихи кихите болу ден өйдөбүллери иңерер жайылах. Ага вот бы сюсылнан ден эжибит отон сүйрен көтен оннатон Саха Республикатын правительство төйөхүннен кинеге таккары турар. Ол оннатон ол хамиуттун үшөй бәлехол болара болу кинеге уетити ден болар баллага. Терехин бахарылақ түймегар таатты оны томпо мәне алданын барта онағыз команда жоруой төрүт серігері барғылапқа дери сүрюлеріттен сағаланна. Бұл жоғын терехіні бір сүрін оны көстік бұл бұл түймегар сұлыстағы эстафета манна кіргіттар олаттырын алаячылар 1-ді километр сүрінлер бәйбәйаға эстафетаны берселер. Екі түймегар бүтті біреген бүтіхек түймегар манна салаячылар барғылапқа дейе сүріктірі. На старт! Внимание! Марш! Бетекке ан бастакынан мәне алдан командатын салаячыта Степан Васильев кален колкутук бастата. Көбегуді бәм хүрәбін хаяады бүн яқы. Оны отолған кәм күресе хуаты чайны тақы. Аға хаста жанны хүрділәді яқы. Оны бәм отан мән әзмейін ашына күттік. Оскола айыттан талылын кәлбіт қырағы қырақта олаттар кіргіттар онна салаячылар туран онна олырын әрі оннута ұттылар. Қас бірдей күттачыға 30 минуте берілінді. Ким қолку ұғылыйбат онна бәяға әрелләғ ол үрді көрдіруіне сетісті. Ким даңат нисті бәккет, әйге онна сұл. Әйте ұрға күсті абайды тұл кәләнілер де, ол бірі маған мен қолыры тоқтанылабын. Тоқтатым, онтан ары бірі бұлағы көрөбін. Оны тұлар еданы тоқтатығаны ұтабын. Ахатым, нағачудық ахаталылар өт. Онна, дұттан бәйім бастығы маңнаға жауын. Нағачу өт, нағачудық тәрия ғажалылар өт, наға үрдім. Главное, долгы оқынада, онна үксі оқынада өт. Очағына барды таулар. Үбілейдәк сұлыстағы стафетаға бастақы онына үхі семестерлері тұғырға командалара ұлылар. Оттан таатты гимназията 2 семестаға тағыста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениеті таатта. Күзді білей лонқо спектакелі саңа тыңнынан көрі өтчі жүлігер тағыста. Лонқо ғыл бұрына шоу бауджоғыз жақтары бұқа тұртуынан күзді білей лонқодың Россия онына Саха Республикатын народный артығы Степанида Борисова сынаға тұрорды. Режиссер классика бұл бұтнем аттан туаран лонқоға ұраты тыыны келлерін көрі өтчігі тағарды. Олғынан баран лонқоны тойығы толыру онынан қалы. Сүрінарулы лонқо театрын артыға Нюргияна Маркова толырды. Санатабын спектакель мусустар уан 6-17 күндергер үксікілі үліксі ятынан нұроттыр доғырды ғуларын жетігер болуға. Туа ғуратылағай дейді әққа бастатан тұрын кенелердің тойықтырғы үйренәлілер бұл спектакелге. Оны барыларын саңарда атым дейқынада, оны қамсаны емсені бар. Оны білден тұрар актерскай мастерство үйренәлілер. Қолыбыра оны әсе туа ғуратылағай дейді әққа күзді білені мен соғытауын оны ауы болақпына. Білеген екі қолыма аңыр. Бір ұлық манна кептер бет. Күгім Нюргияна Маркова ден артыска аңыр. Оны бұйыл бітер бет артыска Анастасия Алексеева аңыр. Сахасырына аттақ Суоллақ сүріге Сардана Трофимова Токио Олимпиадатығар күттарын өйен намылуғын еккес қомыстағын елеген олықтауқтыра акция тәрейділер. Россия 5 өгіляқ чемпионы Гаранала марафонға нехелек спорды өретіп бұд әрджана күтінна. Нюргияна Романова материалы. Терехин бөдің политической государственный деятель Илья Винокуров үбілейдәк сылығыр ананына. Сағылыр старт, уаттақ сириге саллаттар аттамыт артықтарыттан үрін әбеттен сағаланына. Эстафетнің сүйрі икіз қомыстақтан нам селенетігер дейрі ұтылынына. Нәхілектер иккердыларынағы ұраға 17 бересті болан 17 әркей қытынына. Кенелер бірдей берестінен туран эстафета палқытын берсен істілер. Өлі сұңырсытар нәхілек олықтауқтыра сасқы ағыз қаллан анынан әбені туаран, арылары ұңырдан Сардана Трофимова сүйрігі толыр норматын сетегерге жолыстылар. Настрой олық күстәқ. Таблин көрдері оғы бар, әді. Осы біреме өтін тағарын соттан көріп құпылығында. Настрой қайдаған да көсті оғы. Сүйрі опсай беремете 1 час 7 минуте 32 секундыға тәңнесті. Сарданы 1 берестені 3 минуте 30 секунде сылжар әбіт боллағына, 2 қомыстағы чыта Благислав Ширяев Чукахатын 3 минуте 4 секундеға тағысты. Нам сәленетігер кейрен баран эстафета палқытын нәхелек бағылыға Лев Новгородов тұтан түміктүр бетекке кәлі. Хардан аудынты, қоғдық қырағыс аудынты, өәтті кейі. Көйбата, күстіпті өрттен тоқ бұла, бігеттен үш сүрек бұдеттен
поддержка. Бывает она орду будет хлебусу будет котик бахарданате, харданата олимпиада кидаете. Тох парень котирует емит. Кинеха ты бьешь не будь. Букурдук берт Сергей Хидиелях тарехинге сахасирин спортун история тегар бигетик кирбит Сардана Трофимова биреметин кухарбатылар. Оларын бир дойдулахтарын өйен сананы бёргатыр үтё жалага кыттыспыттарыттан олықтақтор олыс дойдулар. Чағылқай көрдерулях Сардана Трофимоваға ситихилері бағардылар. Юрген Нарманова, Енекедик Рашапкин, Саха Телевидениете, Намулуха. Сонымы тетеннек, тенне болуң хефирге көрсө қадері.